Da ni falch ofnadwy bod ni'n cael cyfle rwan i ddatblygu prosiect Sgwennu ar y Dibyn yn brosiect digidol ar gyfer pobl sydd wedi cael ei effeithio gan ddibyniaeth. Mae hynny yn unigolion sy'n byw efo dibyniaeth neu yn bobl sy'n cefnogi aelodau o deulu neu ffrindiau neu pwy bynnag efo'i dibyniaeth nhw. Llunos difenwi, fe enw bedydd i. Dyna ydw i. A gyda'n enw ni, daw elfennau'n gorffennol ni. Ein gorffennol unigryw ni, y bynnag y bo. Mae hwn yn gyfnod heriol lle mae iechyd meddwl ni gyd yn cael ei effeithio gan beth sy'n digwydd o'n cwmpas ni. A mae mor bwysig bod ni'n cael cyfle i ddefnyddio'n creadigrwydd i hyrwyddo'n llesiant ni. Felly dwi'n annog unrhyw un a mi alla i siarad dros ffôn efo chi i ateb unrhyw gwestiynau, ond cysylltwch efo ni, sa'n fraint eich gael chi'n rhan o'r cynllun.